Belakang, belakang. Belakang apa? Mana? Kevin Sanjaya deng Marcus Gideon, dua minion to. Dia bukan Marcus Gideon. Lawan pemain Cina. Pemain Tiongkok sana tinggi-tinggi sana. Cuma main 1 tahun. Anak kamu tuh. Ada situ, ada situ. Ada situ. BKT. Au, seng musuh. Serius ka sini, supaya pulang. Kasi turun bola. Oh, itu. Dia berarti 1 malam itu. Lapas. Oh, dia berarti ini bos, dia telat terus. Dia suruh bos itu. Santai saja, biar dia masuk, jangan ini dulu. Jangan ini dulu. Dua, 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 satu. Oke. Berdua. Muda itu sekarang. Oh, berkari. Oh, dari ini, hospital. Berapa? 81. 31. 41. Woi, main, main, main kecil. Ayo main kecil aja. Main kecil. Main kecil. Coba. Nah. Ya Allah. Hari ini kita makan bakpao satu buah ini.